Bismillahirrahmanirrahim. Wa ruwiya an Ibni Abbasin radhiyallahu ta'ala anhuma. Wa ruwiya, bân ècarèta'aghi, an Ibni Abbasin, dâri Ibnu Abbas, radhiyallahu ta'ala anhuma, annahu, ponapa saongghuna Ibnu Abbas, qala, panèka adhâbu pasèra Ibnu Abbas. Dhâbuna man pasèra orèng, adhâbu dâ' ka lafat man pasèra orèng. Adznaba, sè alako dhusa pasèra man, dzamban, dâ' ka sèttong dhusa. Wa huwa, bân dhinèng man, yadhaku, panèka aghellâ' pasèra man, dakhala, maka maso' pasèra man, an-nara, dâ' ka naraka. Seseorang ketika berbuat dosa, lalu dia tertawa dengan perbuatannya, sè jelas, pon, naraka kennengnga. Tadâ' rasa menyesal, tadâ' rasa tako', tadâ' rasa, napa nyamana ghi', tako' èdhukalè, tako' èghighiri, tako' èbhendhuwi Ghustè Allah, tadâ' rasa tako' ngangghuy tadâ'. Kalau dia suka, dia senang, dia bahagia dengan perbuatan dosanya, aghellâ'ân, maka sè jelas, dhâbuna Ibnu Abbas, kennengnganna neng è naraka. San la maso' naraka, wa huwa, bân dhinèng man, yabki, panèka nangès pasèra man. San la maso' ka naraka, ya karè nangès. Tinggal penyesalan saja. Kita palèng è dhunnya ngalakonè dhusa, abâ'na ta' ghâressa jhâ' ngalakonè dhusa, palora ghellâ'. La dâpa' ka naraka ghi' karè nangès, sakènè, Mas. Wa yuqalu, bân èdhâbuwâghi, ponapa lafat, "Aktsarun nasi," dhinèng palèng bânnya'an manossa. Dhahikan, aghellâ'ân, tertawana. Fid dunya, è dâlem dhunnya, aktsaruhum, panèka lebbi bânnya'an kabbhi nas, buka'an, nangèssa. È kamma? Fil akhirati, è dâlem akhèrat. Dhâddhi mon bânnya' aghellâ' neng è dhunnya, otomatis neng akhèrat nangès malolo. Mon neng è dhunnya bânnya' nangès, maka neng akhèrat terlalu, tadâ' carètana nangès, tapè terlalu bânnya' ghellâ'. Mangkana sampèyan jangan patah semangat ketika kita berada di dalam posisi yang sedih hati, atè teppa'an nangès ka Ghustè Allah dâlem kabâdâ'ânna abâ' bân samacemma. Marè ujian nèka ngallè ujian sè laèn, sudah. Berbahagialah, karena kita di dunia ini kita menangis, tapi di akhirat besok kita akan tertawa. Wa aktsaruhum, bân dhinèng palèng bânnya'an kabbhi nas, buka'an nangèssa fid dunya, è dâlem dhunnya, aktsaruhum, panèka lebbi bânnya'an kabbhi nas, dhahikan, aghellâ'ân, fil jannati, è dâlem sowarghâ. Sè jelas, kita di surga akan bahagia selalu, tanpa merasakan rasa tangis. Kadhi napa, Nyai, ompamana kita bâdâ neng è sowarghâ, lalu melihat keluarga kita ada di neraka? Napa ta' nangès kita? Kapèkkèran ta' sanèka keluargana sè bâdâ è naraka, mè' kapèkkèran sè dâ' remma dâ'. Sobung. Bâdâ keterangan neng è kètab, napa ghi' mon ta' kalèro neng Irsyadul Ibad, nara kaulâ maca. Sèttong ana' bâdâ è sowarghâ. Ana' nèka kapèkkèran ka rèng seppona karna bâdâ è naraka. Anapa ma' bâdâ è naraka? Rèng seppona cerrè'. Ana' lambâ'. Sèttong bâkto tek-ngètek, co'-ngèco', entar ka telaga, telaga, danau di dalam surga, mengambilnya dia, anak perempuan tersebut, anak tersebut, ngala' aèng neng è talaga, èghibâ ka, èbâghi ka rèng towana. San la èparèngaghina tanangnga, maghiyâ ka rèng towana sè bâdâ è naraka karna cerrè'. Rèng towana, bâdâ Irsyadul Ibad ngarang ta' kalèro. Akhirnya pas tanangnga nèka karna pon maso'a maghiyâ ka emma'an atau eppa'an sè bâdâ è naraka, tasolat bân apoy. Akhirnya terbakar. Dhâddhi ta' adâ' carètana pas empiyan, "Aduh, nè, sala tang eppa', iyâ, bâdâ è naraka, pas nangis," molo ndak ada. Ketika kita di surga, kita tidak akan pernah merasakan yang namanya nangis. Bahagia malolo, adâ' rassana sakè' atè, rassana anu, tadâ'. Mon kanto kan rasa sakè' atè, nangis karena sakè' atè, nangis karena kabâdâ'ân abâ' bân samacem, ndak ada kalau di surga. Qala Yahya bin Mu'adzin Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, "Arba'u khisalin," dhinèng empa' bânnya'-bânnya' parkara. "Lam yubqina," panèka ta' tettep. Ponapa kabbhi arba' lil mu'mini, è kaandi' orèng mukmin, artèna ta' akarè. Dhahikan aghellâ'ân, wala farhan bân bhunten sossan. Artèna mon orèng nèka andi' sèfat sè empa', maka orèng nèka ta' ghâmpang aghellâ' bâdâ è dhunnya, ta' ghâmpang. Maksudnya, dia tidak akan pernah lupa dengan apa yang dia akan alami di akhirat. Mon orèng sè enga' ka akhèrat, ta' patè bânnya' aghellâ', jâ. Tako'-tako' èngghi neng è dhunnya senneng, tako' neng akhèrat teppa' ka nasib sè ta' nyaman. Naudzubillahi min dzalik. Bâdâ empa' parkara. Sè ka'emma empa' parkara nèka ta' akarè neng è orèng mukmin, artèna ta' kèra bânnya' aghellâ' neng è dhunnya. Pasèra'an orèng sè empa' nèka bân orèng otabâ andi' sèfat sè empa' nèka hammul ma'adi, sèttong sossana kennengngan abâli. Mon orèng ghi' enga' ka alam kobhur, ko' dâ' remma bâ' bilâ neng alam kobhur, maka ta' ghâmpang aghellâ', ta' ghâmpang berpesta pora di atas penderitaan kita di alam akhirat so-beso. Mon orèng ghâmpang mèkkèr neng alam kobhur abâ' dâ' remma, maka neng è dhunnya ta' ghâmpang ngèsrèngèyan malolo. Mon orèng ngèsrèngèyan kan arassa ta' andi' sala, jâ. Wah, sudahlah, tertawa dengan kita bahagia dengan sesuatu yang diberikan nikmat oleh Allah, atau tertawa kèng karena abâ' nèka aromasa ta' andi' sala bân dhusa. Beda. Beda. Yakni, ngarebbhâghi pasèra Yahya, hammal akhirati, ngarebbhâghi dâ' ka sossana akhèrat. Mon orèng la andi' atè kapèkkèran ka akhèrat, maka neng è dhunnya ta' ghâmpang alè'-ghellâ' sè ta' ètemmo karona. Sèttong. Dua, wa syughlul ma'asyi, bân rèpotta kaodi'ân. Ghu-lagghu beraktivitas, alako, sore molè, malem adzikir, ngajhi, ompamana tèdung, ghu-lagghu jâgâ polè, mangkat polè. Dhâddhi ta' mèkkèrè berpesta pora. Karena rèpot mèkkèrè sè alako sè nyarè pèssè. Kaodi'na abâ' neng ya, sè biyasana ngambiyan, ompamana. Malem, tèdung, ghi' jâgâ malem, sobbhu abhâjâng, marè sobbhu ngajhi, marè ngajhi adhuha, marè adhuha asapowan, marè asapowan, bâdâ sè sakola, bâdâ sè enten. Terros sanèka aktivitasnya tiap hari, kol 10 tèdung, dhuhur, ongghâ ka langghâr, marè sanèka ngajhi kètab, marè sanèka sakola. Itu ta' mèkkèrè sè adâ'-ghellâ' bân ca-kanca, kecuali bâdâ waktu senggang, aghâjâ', ya aghâjâ' kala' saparlona. Dhâddhi orèng mon sè mèkkèrè berpesta pora dengan orang lain ghâruwa, ghâruwa kèng ta' mèkkèrè kaodi'na abâ' jâ' dâ'. Dua. Wa ghammudz dzunubi, bân sossana bânnya'-bânnya' dhusa. Mon kaulâ ma' alako enga', ca'na mon andi' dhusa sèttong sanèka, enga' mon. Ya Allah, kok lambâ' toman dâ' iyâ, yâ. Ghustè, sapora'aghi. Enga' malolo. Lah, orèng mon pon la ta' sossa ka dhusana sè èkalako, jâ. Maka sè jelas orèng nèka ta' maso' ka empa' nèka. Tapè mon abâ'na sossa kalabân dhusa-dhusana sè èkalako molaè lambâ', maka orèng nèka ghi' ontong. Ontong orèng nèka. Wa ilmamul masaibi, bân dâtengnga bânnya'-bânnya' musibah. Musibah kapatèyan emma', musibah kapatèyan eppa', musibah kamatèyan jhâi bân nyai, musibah dâteng bertubi-tubi, marè dâ' iyâ dâteng polè musibah sè laèn. Maka ta' mèkkèrè aghellâ'. Ta' mèkkèrè aghellâ'. Karena napa? Karena dâtengnga musibah yang selalu dihadirkan, yang selalu didatangkan dalam kehidupan kita, ta' mèkkèrè sè aghellâ'. Enga' bâdâ buna Kè Fadil ghulâ. Satèya kapatèyan, anu, lebbi la kapatèyan polè, lebbi la kapatèyan polè, burung sè soghiyâ, sè aghellâ'. Ayo kapatèyan dâ' iyâ, andi' otang polè. Aghâ' lunasa otang, kapatèyan polè. Yakni, ngarebbhâghi pasèra Yahya, yanbaghi patot lil mu'mini, è kaandi' orèng mukmin, ayyakuna ponapa kodhu bâdâ pasèra mukmin, masyghulan panèka sè èrèpotaghi, bihadzihil asya'i kalabân panèka bânnya'-bânnya' parkara, al-arba'ati sè empa'. Sossa mèkkèrè abâ' dhibi', sossa mèkkèrè dhusana abâ'. Sossa mèkkèrè musibah sè bâdâ è abâ'. Sossa mèkkèrè akhèrat. Maka mon bâdâ sè empa' nèka, sopajâ anapa ma' mèkkèrè sè empa' nèka? Litamna'ahu. Karna sopajâ nyegghâ ponapa arba'ah dâ' ka mukmin. Anid dhahki, dâri aghellâ', ta' sempat sè aghellâ'. Mèkkèrè aghellâ', marè musibah rèya dâteng, dâteng musibah sè laèn. Fa inna dhahka, maka saongghuna aghellâ', laisa panèka tadâ' ponapa ad-dhahku min khisalil mu'mini, panèka sabâgiyân dâri bânnya'-bânnya' parkarana orèng mukmin. Wa qad ayyara, bân ongghu-ongghu nyella, mencela Allahu Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala, aqwaman, dâ' ka bânnya'-bânnya' kaum, bidhahki, kalabân aghellâ', sè lako aghellâ'ân malolo. Ta' mèkkèrè jâ' abâ'na dhusana enga' ghunong, ta' mèkkèrè jâ' musibana abâ'na bertubi-tubi, ta' mèkkèrè kaodi'na abâ'na dâ' remma kabâdâ'ânna ekonomina, bân ta' mèkkèrè abâ'na dâ' remma bilâ neng akhèrat. Orèng sè lako aghellâ'ân tanpa menyadari itu semua, maka Allah tidak suka dan mencela orang-orang tersebut. Faqala, maka adhâbu Allah, "Afa min hadzal haditsi ta'jabun? Afa min hadzal haditsi ta'jabuna wa tadhhakun? Wa tadhhakuna wa la tabkun wa antum samidun." Nèka dhâbuna Allah Ta'ala. Afa min hadzal haditsi, apanapa dâri panèka carèta? Ta'jabuna, kasambu' sampèyan kabbhi, wa tadhhakuna, bân aghellâ' sampèyan kabbhi, wa la tabkuna, bân ta' nangès sampèyan kabbhi, wa antum, bân dhinèng sampèyan kabbhi, samiduna, panèka ta' parduli sampèyan kabbhi. Bâjâna parduli dengan kaodi'na abâ', dâ' remma yâ abâ' bilâ neng akhèrat. Engko' yâ toman ngalakonè dhusa, dâ' iyâ dâ' remma yâ pertanggungjawabna bâ' bilâ è ajunanna Allah. Bânnè pas ta' èpèkkèr sakalè. Karena Allah nyela, Allah mencela kepada orang-orang yang selalu tertawa dan tidak memikirkan bagaimana dirinya besok-besok kehidupannya di akhirat. Wa madaha, bân ngalem pasèra Allah aqwaman, dâ' ka bânnya'-bânnya' kaum, bil buka'i, kalabân nangès. Mon orèng sè sebbhut nangès, maka Allah ngalem. Cokop empèyan nangès, jhâ' patao ka orèng, jhâ' mènta sapora ka Allah. Ya Allah, mon adu'a, "Ya Allah, sapora abdhina, Ghustè." Mon Ta' tao sè abhâsa abdhina, "Ya Allah, kaulâ saporana sè bânnya'. Kaulâ rajâ dhusa, Ghustè, kaulâ toman kalakonè nga' nèka, kaulâ nga' nèka bân nga' nèka." Faqala, maka adhâbu pasèra Allah Ta'ala, faqala Ta'ala, maka adhâbu pasèra Allah Ta'ala, "Wa yakhirruna lil adzqani yabkun." "Wa yakhirruna," bân jhungkel pasèra kabbhi orèng, "lil adzqani," è ka'dhi' bânnya'-bânnya' cangkem, "yabkuna," halè nangès pasèra kabbhi orèng. Iyâ la karè kastana, ompamana mon abâ' ta' bisa nangès neng è dhunnya, coma aghellâ'ân malolo. Karè kastana. Tapi ketika kita nangis di alam dunia ini, sampai-sampai cangkem nèka becca, nondhu', becca karena kèng nangès ka Allah. Maka ghânèka orèng-orèng sè èalem bân Ghustè Allah. Kan bâdâ keterangan neng è pètto' golongan sè ollè naongan dâri Allah. Sè ka'dimma bilâ tadâ' naongan sakalè, mon è kanto kan ghi' bânnya' ong-naong, jâ. Embiyan neng è lapangan, panas neng è lapangan, entar ka Markis Aula, naong. Embiyan neng è lapangan, entar ka pentas kassa' karowa, naong. Kan ghi' bâdâ op-aop. Mon bilâ tadâ' è Padang Mahsyar, jâ. Soalla bhumè rata kabbhi, adâ' kabhungka'an, adâ' sè nyambi pajung neng Padang Mahsyar kabbhi. Adâ' sè kalambhiyân. Shallu ala Nabi Muhammad. Adâ'. Ta' nemmo pao, kecuali yauma la dhilla illa dhilluhu. Op-aopa Ghustè Allah. Lah, pètto' golongan sè op-aopen bân Ghustè Allah, termasuk sala sèttongnga orèng sè adzikir kadhibi'ân khaliyan, kadhibi'ân, fafadat ainahu. Maka aghili aèng matana, bânnè nowè jamaah, kadhibi'ân. Aduh, adhibi', kadhibi'ân, ya Allah, kaulâ rajâ dhusa, Ghustè, nangès. Ini ka bilâ sè ollè naongan dâri Allah. Ya Allah, mandhâr moghâ napa, jâ? Bi'en ta' bisa nangès, ghâmpang, mon adu'a terro nangès, ah. Bilâna tip bân kaulâ, tips. Mon ghun karo adu'a, bi'en terro nangès, adâ' remma carana sè nangès. Sè bâdâna tips, malè nangès. Tanang entar ka èlongnga, tajâ' buluna èlong. Yakin kalowar aèng mata kaulâ. Udah, mungkin aja dulu ngerti, mon ta' parcajâ dâgghi' teppa'na tahajjud malem. Adu'a, "Ya Allah, ca'èpon ajunan manabi nangès, adu'a ka ajunan, bu, bilâ bhâkal èpasenneng neng è sowarghâ." Ta' langkong terro nangès, Ghustè. "Ghustè, rajâ dhusa, Ghustè." Pasti nangès. Yakin dijamin nangès. Aghili aèng mata, Pak. Coba ada sakè' parèna èlongnga tajâ'. Buluna èlongnga tajâ'. Ya nangès. Ya alem bân Ghustè Allah, wa yuqalu bân èdhâbuwâghi, ghammul ponapa lafat, ghammul ahya'i dhinèng sossana kaodi'ân, khamsatu asya'a panèka lèma' bânnya'-bânnya' parkara. Sossana kaodi'ân nèka bâdâ lèma'. Fayambaghi, maka patot. Likulli insanin, nèka andi' sabbhân-sabbhân manossa. Ayyakuna, ponapa kodhu bâdâ, ghammuhu, ponapa sossana insan, fi hadzihil khamsati, panèka è dhâlem panèka lèma'. Awwaluha, lèma' can ghi' bhuru. Awwaluha, dhinèng awwal khamsah. Ghammudz dzunubi, panèka sossana bânnya'-bânnya' dhusa. Al-madiyati, sè ampon kalèbât. Sampèyan sè ngèco'an lambâ', ngèco'an pèssèna emma'an bân eppa'an, ro dhusana. Sampèyan ghi' ta' mènta sapora ka rèng towana, mènta sapora. Sampèyan sè kenceng malanggar atoran, atoranna ghuru, atoranna rèng towa, dhusana. Pèkkèr bân sampèyan kèng ini, iyâ, iyâ, ko' lambâ' toman dâ' iyâ, ko'. Oh, ko' lambâ' dâ' iyâ, ko' lambâ' dâ' iyâ. Kaulâ sanèka kaulâ. Lah, sampèyan mon ghi' ghellem sadar nga' ghânèka, berarti sampèyan ghâghâ. Berarti sampèyan orèng sè termasuk dâri golonganna orèng lèma' parkara, sè ka'dimma lèma' parkara nèka bâdâ è manossa, Berarti manossa nèka ghi' sadar diri. Dhâddhi, dhusa-dhusa sè la lèbât kènga'è. Jhâ' loppa'aghi, jhâ'. Iyâ, iyâ, ko' lambâ' toman dâ' iyâ. Ko' toman, ko' ngabâlâ ka ma'è. Marèya saor, tèdung, èngghi, tèdung ko'. La ma'è la tèdung, kabbhi ko' jâgâ, ko' ajhulâ. Ko' melanggar, ko'. Dhâddhi, kènga'è, dosa-dosa yang pernah dilakukan, diingati. Jhâ' kaloppa'è. Tong. Li'annahu, karna saongghuna orèng, orèng sè ghammudz dzunubi al-madiyati, qad adznaba, qad adznaba, panèka ongghu-ongghu alako dhusa pasèra orèng, dzunuban, dâ' ka bânnya'-bânnya' dhusa. Walam yatabayyan, bân ta' jelas, lahu è ka'dinto orèng, al-'afwu, ponapa pangapora. Embiyan mon alako dhusa. Embiyan mènta sapora ka Allah. Kan ghi' ta' temmo, nah. Dhusa kaulâ bân sampèyan cè' saporana bhunten, Gusti. Coba pèkkèr embiyan. Napa embiyan onèng, embiyan mon alako dhusa, pas mènta sapora ka Allah, oh, jelas èsapora, olah ndak bisa. Cuma ada tanda-tandanya gitu aja. Kalau kita tandhâna èsapora bân Gusti Allah, ghuru bâdâ. Bâdâ tandhâna. Tong. Fayambaghi, maka patot, ayyakuna, ponapa kodhu bâdâ pasèra orèng, maghmuman, panèka sè èsossa'aghi, biha, kalabân dzunub, masyghulan, tor sè èrèpotaghi, biha, kalabân dzunub. Karna abâ' ta' ètemmo, abâ' ta' onèng jhâ' lamon dhusana kaulâ bân sampèyan nèka èsapora napa bhunten, maka tantona kaulâ bân sampèyan merepotkan diri kita untuk selalu meminta maaf kepada Allah. Bânnè ta' santai, bânnè. Yah, santai jhâ' ghi' matangè ko' sè matè. Wah, jhâ' akal-pokal. Tettep mènta sapora bân arè, bân bâkto. Karna abâ' ta' tao dhusana abâ' nèka èsapora napa enten. Wasani, bân dhinèng sè nomer duwâ', annahu, panèka saongghuna orèng, qad amila, panèka ongghu-ongghu alako pasèra orèng, al-hasanati, dâ' ka bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Walam yatabayyan, bân ta' terrang, ta' jelas, lahu, è ka'dinto orèng, al-qabulu, ponapa katarèma. Embiyan alako ngajhi mangkèn, bân kaulâ kan ngajhi kètab mangkèn. Nèka ghi' ta' ètemmo ètarèma napa enten bân Gusti Allah. Adâ' sè tao nèka, mon pas nan bâdâ embiyan èto'-koto'è malaèkat, "Bâ'na yâ, ngajhi ghu-lagghu ghellâ', ètarèma kè?" Ndak bisa. Ndak ada yang tahu, cuma doa kita kepada Allah mandhâr kabhâghusân sè èlakonè nèka mandhâr èkatarèma'a. Masalah ètarèma ta' ètarèma nèka Allah sè onèng, kaulâ bân sampèyan ndak tao, ta' onèng. Ndak ada. Dâgghi' pas polana asadhekka sanèka, asadhekka pon. Wah, ètarèma tang sadhekka. Arowa èabi' tang sadhekka, bânnè polana. Bânnè. Tidak dari itu, ada tanda-tandanya. Nèka mon èbahas lanjhâng nèka, tapè dina pon ta' èbahas bân kaulâ, toh. Embiyan bâ' bilâ mon la dâpa' ka keterangan nèka, pagghun onèng dhibi' bân gressa dhibi'. Wasalisu, bân dhinèng sè nomer tello', qad alima, panèka ongghu-ongghu onèng pasèra orèng, hayatahu, dâ' ka kaodi'na orèng. Fima, è dâlem ponapa, madha, è dâlem bhârâng, wah, ya Allah. Fima, è dâlem bhârâng, madha, sè ampon kalèbât ponapa emma. Kaifa madhat, kadhi ponapa kalèbât ponapa hayat. Wala yadri, bân ta' onèng pasèra orèng, kaifa yakunu, kadhi ponapa bâdâ, al-baqi, ponapa sakarèna. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan odi' mangkèn nèka, Ca. Kaulâ bân sampèyan neng è pondok pesantren. Kita tidak tahu akhir dalam kehidupan kita itu matinya bagaimana, kita tidak ada yang tahu. Mangkana, tong pon mèkkèr ngabâssaghi orèng sè matè, sè cè' bhâghussa. Abâ' mèkkèr, "Abâ' nèka ro-karo ta' ètemmo jhâ' matè dâ' remma." Tettep kèng mènta ka Allah. Mèntana matè husnul. Bânnè yutimah. Husnul khatimah. Ta' ètemmo ghi' kaulâ bân sampèyan ini akan berlabuh di mana sok-besok, ndak tahu. Apakah di perahu neraka, apakah di perahu surga. Kita tidak tahu. Warrabi'u bân dhinèng sè nomer empa', qad alima panèka ongghu-ongghu onèng pasèra orèng. Anna lillahi ta'ala, dâ' saongghuna èkaandi' Allah Ta'ala, daraini, panèka duwâ' kampong, èngghi ka'dinto sowarghâ bân naraka. Wala yadri, bân ta' onèng pasèra orèng, ila ayyati daraihi, dâ' ka'dimma kampong duwâ'ân Ghustè Allah, yasiru, dhâddhi pasèra orèng. Kaulâ bân sampèyan onèng jhâ' Ghustè Allah ngangghuy kampong duwâ', kampong akhèrat. Èngghi ka'dinto kampong sowarghâ bân kampong naraka. Kèng kaulâ bân sampèyan kan ta' onèng, neng è ka'emma bâ' bilâ, kampong sè ka'emma sè èkennengngè kaulâ bân sampèyan. Coma tettep mènta ka Allah, tantona èpaenneng neng è kampong sowarghâ. Wal khamisu, sè terakhir, wal khamisu dhinèng sè nomer lèma', la yadri. Mon orèng andi' pèkkèran nga' nèka, bagus berarti. Wal khamisu bân dhinèng sè nomer lèma', la yadri panèka ta' onèng pasèra orèng. Annallaha ta'ala, dâ' saongghuna Allah Ta'ala, radin, panèka ridha. Anhu, dâri orèng. Am sakhitun, radiyun. Am sakhitun, otabâ bhendhu. Dhâddhi Allah nèka ka kaulâ bân sampèyan, kaulâ sampèyan ta' onèng Allah nèka napa ridha ka kaulâ bân sampèyan, atau kaulâ bân sampèyan èkabhendhuwi bân Allah. Kita tidak ada yang tahu. Di am sakhitun otabâ sè bhendhu alaihi ing attasè orèng. Kaulâ bân sampèyan ta' onèng makè pon ngajhi mangkèn, abhâjâng bân arè èlakonè bân samacemma. Allah ridho napa enten ka kaulâ bân sampèyan? Kita tidak tahu. Faman maka pasèra orèng kana sè bâdâ ghammuhu ponapa sossana emman, fi hadzihil asya'i, è dâlem panèka bânnya'-bânnya' parkara, al khamsati sè lèma', fi hayatihi, è dâlem kaodi'na emman, fa innahu, maka panèka saongghuna emman, yamna'uhu, panèka nyegghâ dâ' ka emman. Yamna'uhu, panèka nyegghâ, ponapa ghammun dâ' ka emman, anid dhahki, dâri aghellâ'. Otomatis, mon kaulâ bân sampèyan sossa apabila neng akhèrat dâ' remma, sossa neng alam kobhur dâ' remma, can sèksana kobhur dâ' remma, otomatis kita tidak akan jarang, tidak akan pernah tertawa terbahak-bahak di alam dunia ini. Mon enga' ka dhusa, jhâ' dhusa nèka èsaporana bhunten, ta' kèra pas aghellâ'ân malolo. Yâ, kèng mon ta' enga' ka dhusana, yâ ngèrèng pon ta' napa, yâ, atore ghellâ'ân malolo. Makè la alako dhusa sampèyan aghellâ'ân malolo. Yâ, kèng jhâ' manglo bâ' bilâ mon sampèyan nangès neng alam akhèrat. Wa man lam yakun ghammuhu fi hadzihil asya'il khamsati fi hayatihi. Bismillahirrahmanirrahim. La nemmo kowe mon orèng la tanya'aghi, ma' jakèt nè cellep. Lah, kaulâ korang tèdung, malem tèdung pokol 12.30, ta' dhuli ngèdhek. Ella' pol 3 la jâgâ. Bâdân enga' mèng-grèmèng. Dhâddhi tèmbhâng sakè', jas ta' mandhi masè ghi' bhuru, ajasan pon. Ta' mandhi pagghun cellep, enga' mèng-grèmèng. Celleppâ bânnè cellep nga' biyasana. Mèng-grèmèng karena kurang tidur. Dhâggi' mon sakè' ta' morok, kamma nyèma ta' morok. Wahai para netizen. Maha benar selalu. Bismillahirrahmanirrahim. Babu shalatil jum'ati. Panèka bab nerrangaghi salat Jumat. Salat Jumat. Hiya, dhinèng Jumat, bitaslisil mimi, panèka èbâca kalabân lo'-nolo'è mim, bisa èbâca Jumu'ah. Wa bi iskaniha, bân kalabân sukun mim, Jum'ah. Bisa èbâca Jumu'ah, bisa èbâca Jum'ah. Mon èpamatèya tan, bisa èbâca Jumu'at, otabâ bisa èbâca Jum'at. Wa hiya, bân dhinèng Jum'at, fardhu ainin, panèka fardhu ain. Kènga'è, Cong. Jum'at rè fardhu ain, na', bânnè fardhu kifayah. Dhâddhi kodhu bâ'ân dhibi' sè ngalakonè. Mon fardhu kifayah, sakanca'an sapondhuk pesantren, sala sèttong dhâri bâ'ân bâdâ sè entar ka Jum'atan, ompamana rè mon fardhu kifayah, maka sè laèn ta' dhusa. Tapè rèya hokomma fardhu ain. Mon fardhu ain tidak boleh tidak, wajib kabbhi. Jâgâ dhikendhung matèndhung mon arè Jum'at, bânnè temmo engko' bân. Iyâ, dhuli, dhuli, mon arè Jum'at ètemmo engko' bân dhung matèndhung. Ngèdhâ neng è kamar è kothana bân. Kaghirân, Cong, Nyai, Cong. Ghi' satèya bân dâ' iyâ, wa bilâ polè bân mara. Bâsaghi la. Wa hiya fardhu ainin 'inda ijtima'i syurutiha. Nalèkana akompola bânnya'-bânnya' syaratta Jum'at. Al-atiyati, sè bhâkal tekka. Wa misli sa'iril khamsi, bân ompamana sakarèna lèma', yakni syarat sè lèma', fil arkani, è dâlem bânnya'-bânnya' rukun, wasyuruti, bân bânnya'-bânnya' syarat, wal adabi, bân bânnya'-bânnya' tatakrama. Lakinnaha, tatapèna Jum'at, ikhtassat, panèka tartanto ponapa Jum'at, bisyurutin, kalabân bânnya'-bânnya' syarat, li sihhatiha, è kaandi' essana Jum'at. Ta' pas kabbhi bisa asholat Jum'at, bâdâ syarat-syaratta kaangghuy essana sholat Jum'at. Orèng rèya essa apa enjâ' la pajhâng Jum'at? Tidak semuanya. Wa syurutin, bân bânnya'-bânnya' syarat, liluzumiha, kaangghuy tetteppa Jum'at. Wa bi adabin, bân kalabân bânnya'-bânnya' tatakrama, kama akadhiyâ bhârâng ya'ti sè bhâkal tekka ba'du dzalika, ponapa sabâgiyânna katerranganna ka'dissa' adab. Itu Jum'at. Dhâddhi, orèng sè abhâjâng Jum'at bâdâ syarat-syarat sè kodhu bâdâ è orèng ghânèka, artèna mon syarat ghânèka ampon bâdâ, maka wajib asholat Jum'at. Ponapa syaratta? Tajibu al-jum'atu. Tajibu, wajib, al-jum'atu, ponapa sholat Jum'at, ala kulli mukallafin, ing attasè sabbhân-sabbhân orèng mukallaf. Sèra mukallaf? Balighin, akilin. Balighin, orèng sè bâlig, akilin, orèng sè andi' akal. Anèka kabbhi nèka bâlig, pon. Bâgiyân pa'-bapa' nèka, makè ghânè'-kènè' ghi' ta', bân saporana ko' yâ, saporana ko' bânnè kèng jorok rèya. Makè bân ghi' ta' kalowar bulu. Bettessa ghi' ta' abulu, tanangnga ta' abulu. Bân ghi' kènè' abulu pa'a, bân. Bulu pa'a ro ghi' mon è kennèng sè nara arè ro tadâ' buluna. Aro nyaman bulu pa'a. Bân songotta ghi' tadâ', bân jengghun ghi' tadâ', bân sabhârângnga ghi' tadâ'. Ma' dhâddhi tegger akumis, bân. Jhâreng nang tanangnga bân tadâ' buluna. Tapè bâ'ân bâlig la. Ini bâlig semua, ini tidak ada yang tidak bâlig. Tadâ' sè ta' bâlig dinna' kanca lakè' sama Muhammad Fadil Mukarram. Aro ta' bâlig mon rogi'ân. An rèya bo, mon rèya bâlig la. Mukallaf. Mukallaf itu balighin, aqilin. Kecuali bân ghilâ, Cong. Bân ta' bâlig jâ, bân ta' mukallaf. Bân ghilâ, bân ta' mukallaf. Ngantè-atè, tako' mè' rabu Gus Anam malolo bân ro ghilâ. Enga' na'-kana' binè', mon bân-abân, labâng sè è dâlem kancèng, mon sè è lowar mon dhâri ngèrèm, ngèrèmè cèbèl. Jhâ' bân-sarobân mokka', tako' èsono'è Anam. Ètemmo bân ghulâ bilâna CCTV, ontong bâdâ CCTV. Jhâ' nowa. Èlang santrèna sèttong jhâ' nowa. Atè-atè, poko'en pokol 9 tadâ' orèng ngèrèm kancèng. Srek. Rèng ngèrèm karè mècè', torot pon. Pokok marè sapoèn kancèng dhuliyân. Ta' lè bâdâ rèng bu-lebbu. Mawas diri, hati-hati diri. Nèka mukallaf. Mukallaf nèka orèng sè bâligh sè andi' akal. La shabiyin, mukallaf. Bhender embiyan. Embiyan andi' akal, tapè la shabiyin, bânnè na'-kana' kènè'. Wa majnunin, bân orèng ghilâ. Ka ghairiha, akadhi laènna Jum'at. Mon rèng ghilâ, ta' wajib sholat Jum'at. Na'-kana' kènè' ta' wajib, ma' bânnya' nyè' è masjid. Ngajhârin. Kèng pas ngajhârin dâri romana ta' èdidik bân rèng towana, akhèrra dâpa' ka masjid pas rammè. Rammè bhâjâ. Sè malaè sè towa, sè ta' maghi, "He, jhâ' rammè," padâ bhâtal. Bâh, tarèmaè, ya, ana ghettak na'-kana' kènè', "He, jhâ' rammè," bhâtal mon teppa'na Jum'at, jhâ' kal-pokal. Kecuali kita molaè. Nèka mukallaf. Wajib Jum'at ka orèng mukallaf. Hurrin, tor merdhika, bânnè budhâk. Sèra, ghi embiyan nè. Embiyan nèka bânnè orèng budhâk nè embiyan. Budhâk-budhâk nè, yang mon budhâk-budhâk Malaysia, iyâ. Nèka embiyan merdhika kabbhi nèka, tadâ' sè ellèna bellè bân ghulâ enten. La man bhunten orèng, fihi, panèka tettep è dâlem emman, riqqun dhinèng budhâk, walau muba'adhan, bân sanajjhân budhâk muba'ad. Sè pentèng bânnè budhâk, merdhika. Wah, embiyan nèka wajib kabbhi, mon budhâk, ta' wajib. Ada apanya di Indonesia itu budak? Ndak ada. Kalau dulu zamannya Rasulullah banyak. Budak itu manusia yang didapatkan, terkadang didapatkan dari peperangan, lalu di, napa nyamana ghi, èjhuwâl bân orèng sè aperrang, sè mennang, ghânèka ngala' budhâk-budhâk, èjhuwâl, pas. Otabâ orèng-orèng sè pajhât lakar tidak mampu dalam hal ekonomi, menjual dirinya untuk dijadikan budak. Itu dulu. Kalau sekarang ndak ada. Tadâ' mangkèn. Orèng-orèng sè terro ta' abhâjângan, dhâddhi orèng-orèng sè alako ka orèng laèn nèka èangghep budhâk. Jangan, ndak boleh itu. Bukan, karo kèng alako èngèngèyan èbâjâr, jhâ' engko' rè budhâk, ta' wajib bhâjâng Jum'at. Engko' satèya teppa'na alako ka orèng, nyongkol ini, nyongkol itu, alako ini dan itu. Bukan. Wa in kanat, bân sanajjhân bâdâ, an-naubatu, ponapa ghiliran, lahu, panèka èkaandi' man, la man fihi riqqun. La, walau muba'adhan wa mukataban, bân budhâk mukatab, li naqsihi, karena korangnga iyâ man, korangnga. Sè koca' mukatab nèka adalah budak yang sudah menyicil untuk menebus dirinya sendiri kepada sayyidnya. Ompamana lambâ' sayyidda mellè 2.000 dinar, ompamana 2.000 dinar, lalu dirinya ingin merdeka, menyicil kepada sayyidnya, majâr ghâllu 10 dinar, 10 dinar, pon ollè mangkèn 90 dinar, karè 110 dinar, itu yang dinamakan budak mukatab. Karena korang ghi', abâ' nyicil ka ghustèna kan korang. Meskipun sebagian besar sudah masuk uang untuk menebus dirinya sendiri. Dhâddhi syaratnya, kènga'è, sè wajib Jum'at, orèng mukallaf. Sè merdhika, sè mukallaf kor bânnè na'-kana'. Mon nèka bânnè na'-kana' nèka no'-kono', pon. Sè merdhika, bânnè budhâk, dzakarin, la imra'atin wa khunsa li naqsihima aidan. Wallahu a'lam bissawab.